Assalamualaikum dan selamat malam. Ada yang tanya saya lah pasal tu saya post di TikTok kan. Saya memang berehat lah macam tu. Kira rehat lah. Sebab misi saya sudah selesai sebenarnya. Sebab dalam trade ni tidak susah sebenarnya. Saya cuma apa yang saya pernah cakap dulu, pada hari raya tahun 2024 saya akan kongsikan secara percuma teknik saya akan kongsikan secara percuma. Saya kasih kamu, ajar kamu dapat 150 200 pip. Jadi apa yang saya niatkan masa itu adalah saya ingin ajar orang sehingga hari raya 2025. So misi saya sebenarnya sudah berjaya di sana. Saya sudah, niat saya itu saya sudah sampaikan. Nasib saya panjang umur lagi. So siapa yang lama ikut saya memang akan ada ilmu lah. Siapa yang lama dengan saya memang akan ada ilmu, dan bukan satu teknik. Banyak teknik yang saya ajar. Saya tidak ajar teknik yang macam ini sebenarnya. Saya ajar teknik macam-macam, Fibonacci, macam-macam teknik yang saya ajarkan sebenarnya lah. Bukan hanya satu teknik. Price persen, macam-macam geng. Cuma kebanyakan di mana dalam masa setahun tu ada yang tidak dapat faham benda tu. So saya bagi faham dengan psikologi indikator. Lepas tu saya guna cara psikologi, guna indikator lah, supaya kamu senang detek macam mana macam tu geng. So bukan saya keluar dari dunia sosialnya sebetulnya, tidak. Saya mesti akan pergi kacau-kacau juga. Sebab tu hobi saya kacau-kacau. Bermain-main dengan ganggu-ganggu. Macam tu geng. Sebab saya suka tengok kalau sampai yang teriak-teriak lagi pasal trade ni, saya suka tengok. Saya lucu tengok. Macam tu geng. So, jadi pun saya bermain-main lah kadang-kadang. Contoh geng. Cuma apa yang saya buat konten-konten saya itu sebetulnya saya ajar orang, so saya kasih tengok apa yang berlaku. Macam tu, itu orang tidak paham. Saya bukan mau kasih tengok saya hebat pun, tidak. Tapi apa yang saya ajar tu saya akan tengokkan di TikTok tu. Saya chat dengan dia. Kau nampak sudah macam mana? Dia nampak macam tu geng. Itu sebetulnya bukan saya mau tayang-tayang yang melihatkan saya hebat ke trade, tidak geng. Bukan begitu maksud saya. Sebab itu hanya yang belajar dengan saya akan tengokkan orang yang belajar dengan saya saja. Sebab saya baru buka saya punya account ni kan. Dulu saya punya account bukan dia tidak terbuka dengan orang lain. Kawan-kawan saya boleh tengok, rakan-rakan saya akan boleh tengok. Saya buat macam tu, lama sudah saya buat. Dalam setahun tu, hari raya tu baru saya buka balik selepas hari raya. Jadi kemungkinan baru ada yang ternampak. Jadi saya minta maaf lah yang mau belajar apa semua tu kan. Saya minta maaf. Sebab mungkin mana juga saya tahan mau layan beratus orang kan. Sebab benda ni ramai yang mau belajar sebetulnya, tapi itulah suruh buat kelas ni sebetulnya sibuk geng. Kau buat satu kelas memang sibuk, lagi pun itu bukanlah niat saya, dan itu bukanlah saya punya cita-cita mau buat kelas. Itu bukan cita-cita saya mau buat kelas geng. Sebab kalau saya buat pun memang menyibukkan diri saya sendiri saja. Sebab seorang trader ni sebetulnya dia freedom geng. Itu kamu kena faham.
Freedom maksudnya aku boleh lakukan apa yang aku mau, aku punya suka. Macam tu. Bukan aku mau buat satu konten, aku mau follower aku banyak, and then gini. Tidak. Saya tidak macam tu, geng. Saya hanya buat suka-suka saja TikTok, hanya untuk bermain-main. Geng. Kamu kena paham tu. Sebab manusia ni kadang-kadang kalau dia sibuk dengan hidup dia mau berhibur juga, geng. Mau berhibur juga, mau tengok juga media sosial apa semua, macam tu, geng. Sama juga macam saya pun tengok juga, oh rupanya ada trader juga nih, Malaysia punya, Sabah punya, Sarawak punya. Macam tu, geng. Hanya itu saja. Saya tidak promote pun, saya akan ajar kamu bayar sekian saya buat kesan. Saya tidak akan buat macam tu. Ada persoalkan saya apalah, saya ada charge lah apalah. Saya memang ada buat juga, tapi itu benda yang berguna, geng, dalam trade. Itu benda yang berguna, sebenarnya berguna. Dalam dia ada yang kedua tuh, bukan basic tuh, kombinasi tuh, itu sebetulnya berguna dalam trade. Macam tu, geng. Kamu kena faham, benda ni adalah benda bergerak. So dia memerlukan masa dia, di mana dia akan bergerak, di mana akan kamu kena filter. Semua ada di sana, pun. So bila kau kombinasi benda ni dengan masa, kau akan dapat satu result yang bagus, satu arah yang bagus. Macam tu, geng. Kau kena tahu trade ni sebetulnya kenapa orang charge mahal-mahal mau belajar apa semua, sebab sebetulnya benda ni menyibukkan diri sendiri. Macam tu. Tapi ada yang buat kelas, dia nampakkan diri dia sibuk, tapi dia kaut untung banyak. Macam tu, geng. So jadi saya macam tu lah, macam dalam niat saya cakap 2024-2025 saya akan buat secara percuma. Setahun saya ajar percuma, walaupun ilmu itu sedikit, tapi bermanfaat. Orang cakap kau boleh nampak, boleh buka mata kau tengok apa yang terjadi sama market ni sebetulnya. Macam tu, geng. Walaupun teknik sini tidak sama dengan orang, tapi dia punya result memang power kalau kau pandai. Kalau kau tahu dia punya jalan, kau jadi trader hebat. Macam tu, geng. Sebab macam mana tidak jadi trader hebat kalau satu hari itu pun kau tahu harga bagaimana. Macam tu, geng. Kau tahu direction di mana, kau tahu di mana kau mau ikut. Macam tu, geng. Kau tahu arah itu semua. So kau boleh ambil semua sebetulnya kalau kau pandai sudah. Yang kau sudah pandai, pandailah macam tu. Setahun kau gitu, 2 tahun. Kalau kau latih benda ni betul-betul, kau akan pandai dalam trade. Itulah saya katakan belajar benda ni bukan sehari 2. Kalau seminggu kau belajar benda ni, lepas tu kau putus asa, itu memang tidak guna lah. Memang kau akan gagal lah saja. Apa-apa pun kau belajar, kau akan gagal. Tapi benda ni sekarang ni, kalau kau kejar, kau dapat kejar market sebenarnya. Cuma kau mau tahu di mana tempat yang betul untuk kau masuk, di mana masa yang betul untuk kau filter, di mana kau boleh tahu dia punya support, resistance. Kau tahu benda ni, geng, kau akan dapat trade dengan betul. Ini kalau yang macam yang ajar, yang ada saya ajar kan pasal ni advance envelope ni, dia orang memang tahu nih kenapa dia sell. Dia orang akan tahu kenapa sell. Macam sekarang,
dan dia mau pergi ke mana, dia akan tahu tuh. Geng, geng. Sebab untuk pengetahuan kamu, macam nih setiap minggu nih kan, apa di mana harga yang dia akan cari. Kau mesti ada psikologi kau, geng. Setiap minggu mesti ada kan dia cari harga. Harga nih dia akan cari. Dia akan cari harga genap dulu. Betul kan tidak, geng? Nah, ini kalau yang saya ajar harga, dia orang tahu. So benda nih sebetulnya arah dan harga nih memainkan peranan. Cuma harga nih dia akan buka pada awal minggu atau macam itulah, awal minggu begitu, atau awal minggu atau awal bulan lah macam. Inilah benda yang kau kena cari sebetulnya. So kalau macam orang yang belajar dengan aku, dia orang akan tahu macam mana harganya jatuh. Dia orang akan pastikan apa? Dia orang akan tengok harganya di mana. Sini. Di mana sini? Geng. Di mana harga tuh? Ini kalau dia orang tengok harga. Kalau dia orang kombinasi harga dengan chat nih, macam mana? Geng. Kau boleh nampak macam mana dia jatuh. Ini kalau kau guna harga macam tu. Inilah caranya guna harga dalam trade. Ini yang apa nih orang cakap. Ini saya tidak tengok envelope, saya tengok harga saja. Saya boleh sudah tahu dia ke mana macam tu, geng. Tapi kalau kau guna envelope, kau akan dapat satu apa di sini yang tempat dia jatuh. Ini yang kau kena filter. Kau filter lah, tengok apa yang dia buat, di mana harga mati dia. Adakah dia akan meneruskan penurunan? Kau akan cari. Kau akan cari diamond. Adakah dia akan turun terus? Ataupun itu adalah satu apa saja? Kalau diamond dia buat di mana? Sini. Oke, 5 dia buat di mana? Kau kena tengok juga. 5 dia buat di sini. So, bila kau tahu harga sini, bila kau filter, kau akan nampak di mana kawasan kau. M1 di mana? M1 tadi aku tanda lah. M1 aku tanda lah konon macam ni. Ayah, kenapa ni? Jap. M1, okay. Macam ni, geng. M1 ada di sini. So bila kita gabungkan harga ni, dua harga ni, dia jadi macam ni lah. Macam tu, geng. Ini kau boleh sell sebetulnya, tapi kau boleh sell dari sini lagi kalau kau tahu guna aku punya envelope. Macam tu, geng. Jadi kesempatan kau masuk sebenarnya di sana. Macam tu, geng. Kenapa aku sell? Sebab kotaku sudah sell awal pagi, so aku cari retracement untuk dia sell. Di mana retracement? Hanya yang tahu guna envelope sajalah yang tahu. Yang tidak tahu memang dia tidak tahu lah. Simple saja.
Yang tahu guna envelope saja akan tahu lah macam mana function dah benda ni, macam mana dia berfungsi. Sebab benda ni saya sudah atur, geng. Saya sudah atur masa saya trade tu, saya atur macam mana dia jadi macam tu lah. Dia jadi satu setup. Jadi setup lah. Mungkin benda ni berguna juga sebetulnya untuk kamu. Jadi saya hanya bercuti, bukannya kemana-mana, geng. Bukan saya mau lari dari TikTok kah, dari mana kah, dari sosial media kah, tidak. Saya hanya bercuti. Bercuti, nanti kita jumpa lagi lah. Tidak tahu lah, mungkin hari haji kah. Tidaklah selama tu, mungkin beberapa hari saja pun, bukan lama pun. Macam tu, geng. Kita masing-masing ada urusan kita sebenarnya. Lagi-lagi macam sini saya bukan ada kerja. Saya tidak kerja, geng. Saya ada bisnis ya. Saya tidak bekerja. Saya menganggur saja, tidak ada kerja. Saya buat benda yang bukan-bukan lah apa yang saya punya suka. Saya potong rumput, saya pergi kebun. Macam tu, geng. Mana ada saya guna-guna kereta mewah pun. Kamu pakai apa kereta mewah di kebun? Macam tu, orang kampung, geng, bukan orang bandar. Kalau di bandar lain cerita lah. Kau mau kena ada juga, sekurang-kurangnya kau mesti ada tu satu apa, Hummer kah, macam tu. Kalau di kebun ni baru okay sikit. Kalau kau pakai Ferrari mana dapat. So kenapa dia tidak turun, geng? Mesti ada sebab. Macam tu, geng. Ini yang kelebihan guna, yang pandai guna envelope. Dia akan tahu kenapa ni naik lagi. Macam tu, geng. Dia akan tahu di mana dia mau tipi, di mana dia mau ambil. Kesan-kesan kecil macam ni pun dia boleh ambil sebetulnya, kalau yang tahu guna envelope. Macam tu. Nampak sini storage apa semua. Sebetulnya SNR itu wujud. Macam ni. Cuma kau mau tahu saja SNR kau macam mana. Kalau SNR yang kena ajarkan di apa, memang tidak sama lah. Kalau saya, SNR saya lain. SNR saya lain, geng. Tidak sama dengan SNR yang dalam buku lah. Sebab saya cari sendiri kan. Saya tidak buat buku ni, PDF kah, saya tidak guna. Saya bukan jual buku punya orang. Macam tu, geng. Sebab dengan kata-kata kita tidak akan faham. Kita mesti ada kena tutorial dia, baru kita faham. So buat apa kau jual buku? Buku pun PDF saja. Macam tu, geng. Tapi di luar negara sana, sebetulnya ada kawan-kawan dari luar negara. Saya terpaksa buat tutorial dengan dia punya buku juga untuk orang belajar. Tahun lalu lah saya dah buat. Kawan saya dari Arab Saudi, dari Kamboja, terpaksa saya kena buat macam tu lah. Sampai orang pun mau belajar juga macam mana boleh macam tu, macam mana boleh macam ni. Saya pun ada juga kawan yang boleh buat EA, tapi dia buat EA tidak berjaya. So sudah 6 bulan pun masih tidak berjaya. Dia buat, mungkin setup dia tidak ngam lah. Macam tu, geng. Sebab kalau saya setup memang okey juga, boleh dapat. Macam tu, geng. Saya sebetulnya kalau saya mau buat, saya tidak payah pun trade manual pun. Kalau mau lawan EA pun boleh juga dengan saya. Tapi itu nanti. Sebab tujuan saya bukan untuk melawan sama trader kan. Macam tu, geng. Sebab EA itu pun masih lagi dalam proses lah. Satu kawan dari Arab Saudi yang sedang buat. Setup saya yang kasih, dia yang buat lah. Macam tu, geng. Bukan saya tidak orang, saya banyak juga orang-orang saya yang
boleh buat, tapi bukan orang dari Malaysia lah, orang dari luar. Santai geng. Saya pun, dia orang tolong, saya pun tolong lah. Macam tu geng, sama-sama tolong. So di mana nih sekarang nih, macam nih, macam nih lah. Kenapa dia ada reaksi di sini nih? Sebab ada benda nih, ada persilangan. So dia ada reaksi lah. So inilah kau punya, jadi kau punya base kau kalau dia tembus dia naik terus. Sebab dia sudah tidak sama sudah keadaan dia. Harga pun masih di atas 50. Boleh jadi naik geng kalau dia mau naik. Tapi kena tunggulah. Kau trade lah jam 10 kah macam tu. Tapi kalau yang tahu ni envelope dia memang sudah masuk tadi. Dia memang sudah ambil. Dia memang sudah TP, and then dia mungkin akan ambil lagi sikit. Macam tu geng. Kalau 15 sampai jadi macam tu geng. 15 kau boleh ambil lagi. Ini kau ada punya harga mati di sini. Macam tu geng. Trade memang macam tu. Dia setiap masa ni benda bergerak sebenarnya. Kau tidak boleh jangka dia akan ke mana. Tapi kalau kau ada base kau boleh ambil kesempatan di sana lah. Macam tu geng. Apa saya nyatakan memang macam tu lah. So kau tunggu confirmation sebenarnya. Segitu geng. Ada masa-masa tertentu dia akan buat macam tu lah. Kau boleh shop entry, kau boleh ambil balik. Kenapa kau mau ambil? Sebab kau ada nampak sesuatu di bawah dia. Macam tu ya. So apa yang aku mau tengok sebetulnya, aku tengok H1. Kau tengok H1. Ada kan ni H1 buat persilangan? Dia tidak buat persilangan kan? Dia berada di mana? Di bawah 50 sana. Tapi dia cuba jaga untuk silang. Kemungkinan dia akan jatuh. Tengoklah jam 10 geng. Macam tu geng. Itulah confirmation penting dalam trade ni. Bukan kau mau saja tengok nampak dia naik kau buy, nampak dia macam ni kau apa. Kau tengok arah dia sebetulnya. Kau tengok arah apa yang dia buat. Macam tu. Dalam trade macam tu lah geng. Ni arah 15 dia masih menyatakan sell. Di sini lah kau mau masuk. Yang bunyi-bunyi tu. Macam tu tu. Sebab di sini kenapa? Dia belum ada persilangan. Sebab kau boleh ambil lagi. Dia belum ada persilangan lagi. Dia sudah sampai sini 20. Belum ada silang apa-apa. Tapi dia mau cuba juga naik. Cek. Jadi lama lah kau menunggu sampai merah mata. Macam tu geng. Trade macam tu. Kalau ni saya tengok memang slow lah. Memang dia slow. Dia sideways ni dia slow lah. Tapi kalau kau tahu tempat dia yang sesuai masuk, kau tidak risau pun di sini nih. Kau sudah termasuk di atas sudah. Macam tu geng. Kau sudah boleh sampai kutip dulu sikit. And then biarlah aku pasang ni apalah. Macam tu. Pasang break even lah. Macam tu geng. Senang saja geng. Itu ada function dia juga. Kau mau kena ada break even kau dalam trade ni supaya kau boleh ambil untung yang di atas tu. Itu function dia memang ada asas lah akan ajar di mana-mana pun. So itulah saya tidak ajarkan sebetulnya SL kamu di mana. Itulah yang saya tidak ajarkan. Itulah saya tembirang cakap saya tidak SL apa semua. Benda itu perlu sebetulnya kalau kau mau untung. Tapi untung bukan mau cepat kaya punya. Untung setakat kau dapat apa orang cakap, dapat untung lah. Sebab tujuan kau trade kau mau untung. So kau mesti ada satu cara kau. Itu strategi dia. Kau ada break even, kau ada
sell kau. Kalau kau takut rugi lah dalam trade. Lagi-lagi kalau kau baru dalam trade, kau mau kena ada macam tu lah, insentif yang macam tu lah. Tapi kalau macam saya, mana ada. Saya tiada, sebab saya hanya guna metode yang saya punya, dan saya tahu di mana dia mau TP, saya akan TP, dan di mana saya mau entry, saya entry. Macam tu geng. Saya tengok apa keadaan dia punya trend, saya turut serta saya di itu trend. Macam tu geng. So kalau kita tengok sini H4 dia nak apa tengok, dia mana mau tembus nih, dia mau naik juga, mesti ada sebab kan. Macam tu geng, mesti ada sebab-sebab tertentu dia kenapa dia naik. Macam tu geng. Sebab disinilah harga mula buat ETH. Kau kena fikir macam tu geng. Bila harga buat ETH di sini, ini 3200, kau kena ambil ini. Kau kena ambil dia punya shadow nih. Shadow ni lah kau kena ambil sebenarnya. Macam tu geng. Di H4 kau tengok macam tu, shadow ni yang kau akan ambil. So kau kena pastikan shadow ni tidak tembus, ataupun dia ambil 50% dari shadow tu, kau akan entry. Macam tu, kau kena pastikan dia tidak tembus 3200 ni, baru kau tahu dia mau naik ke turun. Macam tu geng. Dia punya psikologi, kalau kau mau apa benda ni, mesti ada. Jangan tiada geng. Kalau tiada memang susah lah, main agak-agak. Mana boleh, itu judi tu geng, main agak-agak. Itulah dalam seminggu kau kena ada tahu cara dia tengok benda ni. Kalau tidak tahu, memang kau akan habis lah. Macam tu geng. Tapi kalau kau tahu di mana arah dia, arah semasa, arah long dia macam mana dalam trade ni, kau selamat lah. Macam tu geng. So ni apa dia buat ni, dia mau naik ke turun, mau naik ke turun. Bingung nih. Sebab kau silap masuk, kau sudah tertinggal bus sebetulnya geng. So bila kau tertinggal bus nih, itulah masa kau untuk cari time frame yang kecil sebenarnya dalam trade. Itulah orang yang masuk selalu di time frame kecil itu sebetulnya dia tinggal bus, ataupun dia short saja untuk trade, maksudnya untuk di scalping saja. Tapi kalau kau cari untuk yang long, ataupun cari untuk yang posisi yang orang cakap long, kau kena tahu dia punya teknik lagi. Contoh, kau kena perlu teknik. Kalau kau tidak teknik, kau memang kau gagal lah. Macam tu. So apa yang dia buat sini, apa yang ada di sini, dia lawan lagi harga tu balik kan. Macam tu geng. Sebab di sini harga mati dah di M1 tadi. Dia lawan lagi, dia cuba. Jam 10 nanti baru dia akan kasih confirmation, dia akan terus naik. Macam tu geng. Tidak juga sampai macam tu lah, tapi komisi ada confirmation jam berapa kau mau masuk. Macam tu betul geng. Macam sekarang ni nah, dia mau lawan sebetulnya. Ada satu candle di dalam envelope ni. Ini dia mau lawan nih. Kalau dia tembus sini, dia buat satu candle baru, dia naik nih. Macam tu geng. Tapi kalau dia tidak tembus nih candle nih, dia akan turun. Sebab dia di sini ada sudah penurunan, cuma dia masih lagi di 50%. So dia akan buat perlawanan harga sebenarnya. Tapi tadi 9.5 kau sudah dapat sell. Macam tu geng. Simple saja benda ni. Kalau kau sudah pandai,
memang senang lah. Kau tahu di mana tempat entry, di mana tempat kau mau TP, semua lah kau boleh tahu. Tapi itulah kena belajar, geng. Benda ni kena belajar daripada pengalaman kau harian kau trade. Itulah gunanya belajar. So aku ada bagi yang berbayar lah gunan itu. Sebab itu request betul, orang mau beli, sanggup beli. So aku bagi sajalah mana yang bermanfaat. Bukan je aku mau cas berjuta-juta ribu. Geng. Tidak mahal juga, tapi ilmu begitu mahal sebetulnya kalau ikut betul-betul. Cuma kita rasa macam kesian juga lah kan orang bagi dengan harga yang begitu saja. Boleh lah. Di sana kamu kan ajar lah masa ni apa guna dia, and then envelope apa guna dia. Macam tu, geng. Psikologi saya buat guna benda macam ni. Psikologi dah. Saya guna psikologi macam tu lah. Cuma kau ada mesti kena kepastian waktu-waktu kau masuk dalam trade. Macam tu. Lagi-lagi ni minggu macam ni memang macam ni lah jadi dia. Macam tu, geng. So tiada lagi saya dapat kukatakan apa-apa. Ini cuma pemberitahuan lah. Seperti yang tanya kan, saya mana ada, bukan tujuan saya untuk apa, geng. Tapi kalau yang ini kamu nampak Bitcoin ni dia memang naik lah. Apa yang saya pernah mapping di hari Sabtu tu memang dia sampai lah. Memang dia sampai, geng. Memang dia akan sampai lah. Sebab apa yang saya nampak dia memang macam tu. Dia memang naik kalau Bitcoin. Cuma gold ni dia meragam sikit lah. Tapi kalau Bitcoin dia memang naik. Saya pun ada juga ambil di sini Bitcoin ni. Saya biar saya. Macam tu, geng. Saya dah ambil balik. Saya ada sell, lepas tu and then ada saya buy balik lah. Macam tu, geng. Kenapa aku boleh buat macam tu? Sebab ada cara tersendiri dalam trade. Guna envelope ni. Ada cara, ada misteri dia. Kenapa aku bagi dia punya setup macam tu? Sebab ada misteri dia sebetulnya. Setup dia tidak sama-sama di basic nah. Basic tu hanya belajar basic saja. Cuma kalau yang sudah kamu download, yang aku punya apa tu, di sana ada setting yang setup dia yang sebenar. Macam mana dia jadi kecil ni, geng. Kalau kamu tengok basic tu dia memang besar. Sebab itu adalah asas saja. Asas dia. Asas dia tunggu manipulation, tunggu apa, macam tu, geng. Dari sana lah kamu belajar sikit-sikit. Lepas tu and then bila kamu sudah tahu benda tu, so kau tukar dia punya function, tukar kepada shadow. Tukar kepada shadow, dia akan jadi macam ni. Macam tu, geng. Kau kena pandai tengok arah saya sebenarnya dalam trade. Bukan susah. Hari-hari pun ada setup sebetulnya kalau macam trade ni. Sebab kalau macam yang basic aku tu, dia akan jadi besar. Ni jadi kecil. Macam tu, geng. Kau kena tahu lah reduce dia. Kau kena cari satu-satu lah kalau kau tidak mau tahu. Macam tu, geng. So masing-masing mengkaji juga kan. Buat kajian. Euro sudah jatuh. Macam mana ni? Aku dapat buy saja hari itu. Rugi. Tidaklah rugi. Aku punya mapping, aku ada zone sini sebetulnya. Hari itu aku ada bagi zone kan. Satu zone sini, kalau dia tembus baru dia akan naik. Tapi kalau dia tidak tembus dia akan turun. Inilah yang jadi dia. Tengok, sama ke tidak? Sama kan? Macam tu, geng. Sebab saya ada zone dia. Macam tu.
Kalau kamu tengok YouTube saya balik, yang saya mapping akan ada benda ni lah. Jadi bila sampai zone tu, di sanalah kau mau mapping balik dia. Kau beda kau punya candlestick yang kena dengan zone tu macam mana. Macam tu geng. Baru kau boleh kejar market. Macam tu geng. Sebab kenapa saya tidak kongsi di sini, sebab saya ni ada yang suka, ada yang tidak suka juga. Kita kenapa manusia geng? Ada yang suka, ada yang tidak suka. Ada yang tidak suka sebab ini orang potong kami punya jalan geng. Potong kami punya jalan. So aku pun jual lah produk supaya orang benci aku. Kenapa ya lah belajar? Apa nak kisah pun. Macam tu geng. Sebab kadang-kadang kita ni kalau kita bagus, orang benci. Macam tu lah. Manusia yang macam tu geng. So aku buat lah apa kehendak diorang. Macam tu geng. So aku pun jual produk lah. Aku jual lah ni teknik ni. Biarlah. Aku jual lah saja murah-murah. Lagi-lagi orang benci geng. Sebab jual murah. Macam tu geng. Manusia ni bodoh bah kalau ikut betul-betul. Aku pun heran lah dengan sikap manusia. Tapi so tidak apalah. Aku pun tidak kisah juga. Macam tu geng. So sampai di sini dulu geng. Mungkin saya ni dalam beberapa minggu lah. Dalam beberapa minggu mungkin saya tiada. Mungkin saya sibuk. Banyak nih hari tu yang saya apa kabar nih aku punya Ethereum. Wow, apa jadi nih Ethereum jatuh lagi. Hari tu dia naik geng. Sama juga tuh macam Bitcoin, cuma dia jatuh lah. Dia jatuh balik. Macam tu geng. So dia jatuh ni pun ada sebab nih. Dia jatuh ni pun ada sebab. So hanya yang tahu sih yang tahulah. Macam tu geng. So minggu ni aku tengok ada Ethereum ni. Ethereum ni kalau dia apa tengah cuan Ethereum ni pasti lagi sell lah. Boleh sell lagi Ethereum ni. Yo di one lah. Masih sell. Sell kita boleh detik dari D1. Kalau Ethereum masih di bawah 20 and then aku punya apa ni masih lagi sell lah. Saya dari mana lagi saya sell dari sini sudah. Jauh kan saya sell geng. Saya macam berapa bulan 3 bulan kan saya sell Ethereum. Boleh lah kan geng. Ethereum saya sell berapa bulan. Geng, dari awal tahun lagi pay sell jatuh terus. Mana ada cerita mau naik tuh. Ini kalau yang apalah geng, kalau yang long position. Kalau long position saya buat macam tu, macam Ethereum, macam tu Bitcoin. Saya ada long position dia lah. Kalau crypto sama juga walaupun saya ada long juga. Currency JPY masih lagi nih, masih lagi turun. Sebenarnya sebetulnya kalau kamu pandai dia ada rahasia ada. Itulah kenapa orang pening guna benda ni. Sebab dia ada rahasia di sebaliknya lah. Macam tu geng.
kelompok. Oke. Makan snack. Yudi. Này có gì? Oke. Baru sudah gol nih, tengok tadi. Sampai kejadian dia gol nih. Dia naik kan? Hehehe. Kenapa nih gol nih, geng? Apa yang dia buat nih, geng? So, gimana harga dia akan mau hantam balik, mau langgar balik? Apa boleh nampak saya lah. Cari dulu. Confirmation kedua. So, confirmation kedua aku akan cari di sini. Dia boleh tembus kan tidak? Contoh, geng. So, benda ini sebenarnya senang saja. Kalau kamu tahu lah. Kalau tidak tahu, memang tidak tahu. So, ini yang kau kena kasih confirmation sebetulnya. Macam mana dia boleh naik, macam mana dia boleh turun. Contoh, geng. Dia close. Kalau dia jadi engulfing, engulfing sudah, geng. Engulfing sudah. Itu kalau engulfing. Itu kalau orang tidak engulfing lah. Tapi kalau saya ini, saya tidak guna engulfing. Saya pernah cakap. Dulu ada orang komplain, saya ni guna engulfing. Oke. So engulfing itu saya pengen cakap. Kau yang cakap dengan saya. So saya ya saja lah. So kau lebih pandai kan? Sebab saya macam tu saja, geng. Kalau orang mau belajar, walaupun teknik dia apa, dia mau teknik belajar teknik saya, dia gunalah teknik saya. So kenapa lagi dia pandai-pandai? Oh, kalau macam ni ada engulfing ke? Ini kena tunggu engulfing ke? So saya tidak tunggu engulfing, geng. Itu setup ketinggalan bus tu sebetulnya. Kalau itu engulfing, kau tunggu benda jadi dulu, baru kau mau cari. Ada kau untung. Kita tunggu benda tu belum jadi lagi engulf, kita sudah ambil. Macam tu, geng. Barulah kau nampak profesional dalam trade. So kita tidak boleh merendahkan orang sebetulnya. Tapi kalau keadaan macam tu sudah, so saya berpikir juga lah. Macam benci pun tengok ada juga. Tapi berusaha lah benci orang kan. Tapi tidak apalah. So di sini timbul lah ada engulfing sell. Dia pull back, aku sell balik. Itu engulfing, geng. Tapi kalau aku tahu zone tu sudah, aku boleh ambil di sini sudah. Engulfing ni belum jadi pun aku boleh ambil sudah. Macam tu, geng. Saya punya sistem macam tu. Macam mana? Sebab aku tahu kawasan tu. Ini hanya pengguna envelope aku sih yang boleh tahu kenapa aku ambil kawasan tu. Macam tu, geng. Si Awang pun sudah pandai tu. Aku punya satu orang si Awang, si Mat Kebat. Ramai lagi tu. Tapi saya tidak mau apalah. Tidak mau keluarkan siapa-siapa yang ingin belajar dengan saya itu rahasia saya sebetulnya. Tapi yang menonjol ada orang lah yang lebih menonjol. Macam tu, geng. Dapat pun bukan alang-alang. Jadi sampai di sini dulu lah. Kita punya cerita pun tidak apa. Saya mau sembangkan sebab saya pun bercuti selepas ni. So saya bercuti bukan saya mau tarik diri daripada dunia media sosial, tapi
saya berehat dan ada urusan saya sendiri lah. Anda juga saya mau beritahu kan. Nih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai sini dulu. Salam Mat Hari Raya.